Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, культурологи докторӗ Владимир Васильев. Сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Владимир Александрович, нумаях пулмасть эсир Тюменьрен килнӗ. Унта мӗн тӗллевпе кайнӑччӗ? Тюмень вӑл ӗнтӗ Ҫӗпӗр ятлӑ пулса тӑрать-ха. Мӗншӗн ӗлӗк Ҫӗпӗре каякансене тӗнче хӗррине кайнӑ теҫҫӗ. Эпӗ те малтан Ҫӗпӗре кайиччен питӗ шутлаттӑмччӗ. Мӗнле-ха инҫе каймалла, мӗнле инҫе каймалла, а унта касра шӑп та шап пӗр сутка каймалла. Тӗллевӗ мӗнле пулса? Пӗр тӗллевӗ вӑл пулса манӑн хамӑн атте енчи тӑван тымарсене тӗпчесси. Мӗншӗн тесен ман асатте, асанне унта 20-мӗш ҫул, 30-мӗш ҫул пуҫламӑш унчченхи ӗмӗрӗн ҫулӗсенче унта куҫса кайнӑ пулнӑ, халь вӗсен масарӗсем унта упранаҫҫӗ. Ман асатте ҫирӗп хресчен пулнӑ пулмалла. Вӑл ҫав 20 ҫул вӗҫӗсенче пурне те хӑйӗн тӑванӗсене лартать те ҫавӑнта Тюмень ҫӗрне кайса вырнаҫать. Хӑй чирленипе вилет, а тымарӗсем унта питӗ кайнӑ. Ман унта атте енчен пӗтӗм тӑвансем Тюмень тӑрӑхӗнче. Иккӗмӗш вӑл ӗнтӗ эпӗ ученый пулнӑ май, эпӗ хамӑрӑн чӑвашсем, унта кайнӑ чӑвашсем, тӗрлӗ вӑхӑтра куҫса кайнӑ чӑвашсем, вӗсен ывӑлӗсем, вӗсен йӑхӗсем мӗнле хӑйсене туяҫҫӗ чӑваш тулашӗнче. Чӑваш несӗлӗхне упраҫҫӗ, вӗсен хӑйсен ашшӗ, амӑшӗ пилленӗ йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ, пымаҫҫӗ. Мана ҫав питӗ кӑсӑклантарчӗ. Мӗншӗн эпир кунта ялан пурӑнатпӑр, эпир чӑвашра пурӑнатпӑр та тупма, хамӑр чӑваш пулнине, чӑвашлӑхне ҫинчен калаҫмастпӑр та, вӑл тен лайӑх та пулӗ. А вот лере мӗнле туяҫҫӗ? Унта вӗт вырӑс культури тата ытти культурӑсем хушшинче хамӑр эпир чӑваш культурине, чӑваш несӗлӗхӗсене ҫухатман-и, упранӑ-и? И ҫав тӗллевпе эпир ӗнтӗ этнокультура тетпӗр экспедицине. Этнокультура ӗнтӗ вӑл халӑхсен культурине тӗпчекен экспедици турӑмӑр. Пирӗн йӑхташӑмӑрсем унта хӑйсене мӗнлерех туяҫҫӗ-ха? Пирӗн йӑхташӑмӑрсем унта каламалла лайӑх туяҫҫӗ тесе. Вӗсем шучӗ пирӗн халь унта 30 пине яхӑн ҫитет. Ну, 30 пине яхӑн вӑл мӗнсемпе? Халь вахтӑпа ӗҫлекеме каякансемпе, ытти газ, нефть кӑларнӑ ҫӗртре усӑ куракансемпе. А статистика тӑрӑх пӗтӗмпе ялан ҫавӑнта Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсен шучӗ 13 пин теҫҫӗ. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Питӗ интереслӗ ыйту патӑрӑз, Регина. Вот эпир те ҫав ыйтӑва унта Анат Тавда районӗ пур. Ҫавӑн ертӳҫи Владимир Васильевич Семенов. Вӑл унӑн йӑхӗсем хӑй вӑхӑтӗнче Красноармейски районӗнчен тухнӑ. И пире вӑл йышӑнчӗ питӗ тараватлӑ, ӑшшӑн кӗтсе илчӗ. Ҫав ыйту патӑмӑр. Мӗнле пурӑнатӑр кайсӑр ҫак пуян ҫӗршывра? Унӑн хуравӗ ҫем пек пулчӗ. Япӑх. Пӗлетӗр-и, эпир мӗн чул ларатпӑр, пурте шӑп пулса лартӑмӑр. Ҫӗтсе каррӑн тесе. Ҫухалса кармӑр. Мӗнле-ха вӑл пуян ҫӗршывра, пуян енре начар пурӑнаҫҫӗ. Владимир Васильевич пирӗн ҫухалса кайнине туйрӗ пулмалла та хамӑр тӑван чӗлхене пӗлместпӗр терӗ те. Вот начарри. Ҫавӑнпа вӗсем хӑйсене тӑлӑххӑн туяҫ ӗнтӗ. Ҫапла. Вот чӗлхене пӗлместпӗр теҫ. Чӑнах та хамӑр чӗлхене пӗлмесен эпӗ халь тин ҫеҫ студентсем патӗнчен таврӑнтӑм, занятинчен килтӗм. Унта вӗсемпе калаҫрӑмӑр та хӑшсем чӑваш чӗлхине те пӗлмеҫҫӗ. Пӗри унта Муркаш районӗнчен чӑвашла калаҫма та именет. А вот вӑл питӗ мӗне шухӑшлаттаракан япала. И ҫавӑнпа ӗнтӗ вот Владимир Васильевич калани, вӑл вӗсем пуян, питӗ тулӑх пурӑнаҫҫӗ. Вӑл ялне, Анат Тавда ялне курсан, ну, пӗлместӗп эпӗ, тен, тӗрӗсех мар калатӑп пуль, анчах пирӗн район шайӗсем, район центрӗсем шайӗсем вӑл тепӗр 20 ҫултан ҫитеҫҫӗ, ҫитмеҫҫӗ. Мана ыйтать Владимир Николаевич Логинов калать, Владимир Александрович, а ку мӗн япали тет? Пӑхап та, ҫухалса каймӑп калать, пӗлместӗп. Ача-пӑча сачӗ. Тӗлӗнсе каймалла, мӗн пысӑкӑш калӑпӑшлӑ, мӗнле пысӑк ҫӗр ҫинче ларать. Ҫак пуянлӑха пирӗн чӑваш, мухтавлӑ чӑваш Прокопьев хывса хӑварнӑ. Вӑл ҫав колхозра юлса пыракан колхоз пулнӑ ӗлӗк. Ана вӑл колхоз миллионер тӑвать унта представлем килет те и ҫавӑн пек капмар ҫуртсем лартма пуҫлать унта. Вот колхозниксем валли унта каллех мӗнле ҫуртсем лартаҫҫӗ, икшер хутлӑ коттеджсем лартаҫҫӗ. Унта пӗтӗмпе, эп шутланӑ тӑрӑх, Ҫӗпӗрте хуласем, хуласем, ялсем. Этем валли. А пирӗн тӑрха пуле шутлап пир Раҫҫей тӑрӑхӗнче вӑл ялсем, хуласем ҫын валли. Вот ҫавӑн пек. Унсӑр пуҫне ыйтас килет-ха, ҫамрӑксем чӑвашла пӗлеҫҫӗ унта? Вот ӗнтӗ каларӑм Семенов Владимир Васильевич калать, чӑвашла тет, пӗлместпӗр. Эпӗ унта тӗл пултӑм виҫӗ фольклор ушкӑнӗпе тӗл пултӑмӑр. Боровой ялӗнчен, Тантӑш термӗр каларӑмӑр Канаш ялӗнчен. Унтан тепӗр питӗ вирлӗ лайӑх коллектив, фольклор коллектив вӑл Йӑмра. Чӑвашла пӗлекенсем иккӗн. Ыттисем Украина хӗрӗсем, вырӑссем, ну тата ыттисем те тӗрлӗрен. Анчах мӗнле таса юрлаҫҫӗ чӑвашла. Тӗлӗнмелле. Тӗлӗнмелле мана ҫав та вӗт ӑна ятне те панӑ. Фольклорная группа чувашской народной песни. Мӗнле шӑрантараҫҫӗ питӗ илемлӗ. Шел пулин те, чӑвашла вот ашамӑшсем пӗлеҫҫӗ пулсан, ашам, кукамӑшсем, аслашшӗсем пӗлеҫҫӗ пулсан, ачисем пӗлмеҫҫӗ, вӗрентмеҫҫӗ. Ҫав палах пӑшӑрхантарать, питӗ пӑшӑрхантарать, мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхине пӗтсен, ҫамрӑк ӑрӑва ҫухатсан йывӑҫ хӑрать те ӳкет. Халӑх та ҫавӑн пекех пӗтме пултарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ анчах пирӗн ҫав чӑвашран кайнӑ ачасен халь ҫуралнӑ, унта тухса кайсан ҫуралнӑ вӑхӑтсен те, видимо, ген теҫҫӗ ҫавӑнта темскер пӑрҫа ларать мала чӑвашлӑх пӑрҫи мӗне вӑл ларать мала вирлӗ, мӗншӗн тесен манӑн каласа парать унта Архипова Антонина Никандровна вӑл питӗ паллӑ юрӑҫӑ, лайӑх юрлать. 80 ҫултан иртнӗ пулсан та вот унӑн юррисене халь ҫырса илетпӗр терӗҫ Тюмень ученӑйсем кайса ятарласа. Вӑл Элӗк тӑрӑхӗнчен тухнӑскер, вӑл калать, пӗр ҫамрӑк каччӑ килчӗ те тет ман пата, пӗр килсе калать тет, баба Тоня, мӗн тесе калап тет, чӑвашла я чуваш мӗнле пулать тесе калап тет. А сана мӗн тума кирлӗ? Ҫырса пар-ха, эпӗ футболка ҫине ҫырса курасшӑн тесе калать тет. Эпӗ чӑваш тесе. Вот туйӑр шутла пӑх-ха, вырӑс культури, урӑх культурӑсем, Тюмень, почти миллион халӑхлӑ тейпӗр, телевидение, глобализаци тейпӗр, анчах чӑвашлӑх ун упранать, эпин ҫавна пирӗн аталантармалла. И ман ҫакна каласа хӑварас килет, Регина. Халӗ унта пур Тюменьре ассоциаци чувашей Тюмени теҫҫӗ, тӑван ят панӑ ӑна. Вот ҫавӑнта унччен те лайӑх ӗҫленӗ унта ертӳҫӗсем, питӗ паллӑ мӗне ассоциаци пӗрлештерсе тӑвать чӑвашсене лайӑх типтерлӗ тейӗпӗр. Анчах халь тата унта ҫамрӑк мӗне килнӗ ертӳҫи президенчӗ Ираида Николаевна Маслова. Ман ун ҫине кӑшт каласа хӑварас килет. Вӑл ҫав тери пултаруллӑ, ученый, предприниматель, мӗнле калаҫ халь, бизнесвумен те ҫавӑн пирки машинине те питӗ ертсе пырать. Анчах чӑвашлӑха аталантарас пирки вӗсен чунӗ ҫунать. Логинов Владимир Николаевич, вӑл хӑй генеральный директор строительной компанийӗн пысӑк, анчах та вӑл эп чӑвашсем килнӗ тесен мана кӑна мар, унта Сергеев Виталий Иванович пулса кайнӑ, Станьял пулса кайнӑ, Матвеев Георгий Борисович пулса кайнӑ. Вӗсене вӑл хӑй ятарласа ӗҫӗсене пӑрахса хӑйӗн Мерседесӗпе илсе ҫӳресе чӑваш ялӗсем тӑрӑх илсе ҫӳренӗ. Вот ҫавӑн пек кӑсӑкланҫҫӗ. Унти йӑхташсем чӑвашла хаҫатсем, журналсем вулама пултараҫҫӗ-и-ха? Вот вӗсем кӑларса тӑраҫҫӗ ятарлӑ тӑван журнал кӑларса тӑраҫҫӗ, тӑван хаҫат кӑларса тӑраҫҫӗ, ятарлӑ хаҫат. Вот унта вӗсен вырӑсла та чӑвашла та тухать. Ӑна Ираида Николаевна Маслова кӑларса тӑрать. Ну, эсир унтан хӑпартланса килнӗ пек туйӑнать. Мӗнле тӗллевсем лартатӑр-ха малашне? Ой, питӗ хӑпартланса килнӗ чӑнах та. Мӗншӗн тесен хамӑр ӗнтӗшсемпе ҫавӑнта тӗл пулни эпир чӑвашлӑха упрамалла тенине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен вӗсем енче чӑвашлӑха ытларах упраҫҫӗ, черченрех, мӗншӗн эпир ӑна туймастпӑр пуль, а вӗсем анчах инҫе, тепӗр культура пулнӑ май вӗсен чӑвашлӑх чунне ытларах упрама тӑрӑшаҫҫӗ ман шутпа. Тавтапуҫ сире, Владимир Александрович, пирӗн патна килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Тав сире те. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.